पलंग माहे एरीति मंजर उफावे ये फेनिलु मुंग एरीति मंजर पलंग माहे एरीति मंजर उफावे ये फेनिलु मुंग एरीति मंजर Assalamualaikum. Anukanduke namaki Ibrahim Luyun bin Chifan. Miado olani ravara kiyang. Hi kurani mitade Fiveyo vehali tere Li kamaku kukuleng hale Ni takihineng galivile Riti nalado fulung leggo Vimanun taha leggo Jazakallah khairan. पलंग माहे एरीति मंजर उफावे ये फेनिलु मुंग एरीति मंजर